วิดีโออ๋อค่ะโอเควันนี้แม่วัดพามาเที่ยวเนาะจ้ามาเที่ยวอยุธยาพาลูกๆหลานๆมาเที่ยวอยุธยานะ ถ้าคนอเมริกาคิดถึงนะคิดถึงพี่ศักดิ์คิดถึงแม่ใหญ่คิดถึงทุกคนขอให้มานะแล้วจะพาเที่ยวเด้อ You can see there's a lot of people here this morning ไปจะพาไปกินมื้อข้าวเด้อไปกินข้าวกินกาแฟกันเด้อแล้วเดี๋ยวก็จะไปเที่ยวในนั้นToday we in Ayutthaya the old city Take a look at this wow มาเที่ยวใส่บ่เนี่ยมาเที่ยวอยุธยา งามไล่เด้อก็ติดตามชม เมืองมรดก เมืองมรดกโลก This is อยู่ที่ไทยแลนด์เนาะเมืองไทย This is a World สุดโคตรไทย World Heritage site Ayutthaya You can see this used to be the old capital of Thailand มาติดตามชมนำกันเด้อว่างามปันได้เนาะ You can see that look at this many of the Buddha statues they kept it as the way it is it's so many years some of them most of these are missing some part เที่ยวถ่ายรูปเหรอขายาวเป็นคู่ละ2 in Ayutthaya and you can see that behind us here this is the old capital of Thailand and this is the World Heritage now so this is one of the sites that become World Heritage so as you can see so we will see together what's behind further down and so on and so forth but as you can see right now there's a lot of ruin here so it's really nice if you are here it's a must that one of the sites that you have to stop by and see แล้วอันนี้ก็ปัจจุบันเนี่ยก็พากันอยู่เมืองไทยเนาะเมืองอยุธยาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่เมืองมรดกของอยุธยาเนาะจะมีหลายเนี่ยเป็นผาเก่าๆแก่ๆงามหลายงามถ้าว่าทานผู้ใดได้มาทางนี้ก็มาแวะเบิ่งเนาะว่าสิเป็นแบบเฮาว่าบ่เนาะไปเบิ่งกันใหม่ทางไหน What you see right here, this used to be an old temple. So you have the main Buddha statue there, and you can still see the columns here. This is support the structure. But of course, that's many years ago. This is interesting. Look at this natural art. Trace these stuff with the old ruin like this. Look. I see a lot of Buddha statues in this ruin here. You see more here. We just walk by another temple. It looks like this is another temple. And you can see all the stupa in the background.
You can see now a lot more people are coming in now, so they have tour group coming in. They have tour guides with different languages. So for us, we just hire the minivan and we get here. มื้อนี้อากาศก็ร้อนได้หน่อยนึงเนาะพากันใส่หมวกหมดทุกคนเลยนี่ มื้อนี้สิเป็นนักท่องเที่ยวเนาะนักท่องเที่ยวสุขสวัสดิ์ชาเนาะสิพามาเที่ยวเนาะมื้อนี้ก็พากันอยู่อยุธยาเนาะม่วนบ่ซิงนะไปไสล่ะ So we playing a tourist today. So we got the hat. Yeah, because it's hot here. So helmet. Yeah. So but it's really nice, really beautiful here. The old ruin. So we take a little breather right now under the shade here. The weather is on the warm side, but it's really beautiful here. มื้อนี้ก็พากันปัจจุบันนี้พากันพักผ่อนอยู่ห่มใหม่น้อยนึงพอมันร้อนเนาะแล้วก็แม่ออดเพิ่นพามามื้อนี้เนาะแล้วก็กิ๊กกับเพิ่นก็เป็นทัวร์ให้มื้อนี้ดีใจหลายเนาะพบกันในคลิปหน้าเนาะสิไปบนจุดใหม่เนาะปัจจุบันอีกสิพากันไปถ่ายรูปอีกหน่อยนึงแล้วก็สิไปเบิกบนใหม่เนาะติดตามคลิปหน้าบ๊ายบายยินดีต้อนรับค่ะบ๊ายบาย